Balik lagi di channel Halu. Ini kita kedatangan tamu dari Samarinda. Perkenalin nama Anda siapa? Berarti kira Nananggro Aceh Darussalam. Aduh, namanya itu Preti. Enggak sayang, itu bukan Preti, itu si Dinda. Dinda Kirana. Mau ngapain hari ini? Ngapain Anda? Ngapain? Hari ini kita mau berenang. Berenang di pantai ini. Wow, seksi Anda. Ya ini lagi luluran. Pakai Pakai apa? beauty lotion. Sekarang kita lagi di ujung batu, guys. Guys, pawe galelu itu cicak. Di ujung batu baru. Dance for me, dance for me. Sekarang sih di ujung batu ini sudah keren. Sudah banyak bola-bola gitu, bukan bola ya, rumah-rumah. Ini rumah-rumah. Gazebo-gazebo begitu. Kamu cowok. Udah keren. Kita kenalan cowok, guys. Udah keren, udah banyak. Iya, udah banyak. Ini tempat-tempat istirahatnya dan juga sudah jalannya itu. Dan jalannya itu sudah bagus, sudah dibuat kayak lorong-lorong begitu. Oke. Lagi ngapain? Masa? Jadi bernapas? Kaki mau tapi sih masih hidup Ini nggak bisa diangkat ya, Cak. Angkat sudah. Nggak bisa. Nanti burungnya HP mau taruh di sini. burungnya sakit. Sakit banget. Bukan burungku, burung ini. Hai. Ini tahu kan ya Polo Amai. Dek. Proses pengangkatan burung dari darah-darah ini, dari Astaga. burungnya masih hidup. Hihi. Apa weh? Ini tuh pergi lagi di sini. Hai. Ay mati mi ini. Dek, katu itu mo pa chala be. Ya, malik gak matuhi. Malik gak hati ko. Ay padik na guys, ay mati ro Betul padik. ini eh. Oke, terus Taswali mo. mano boleh cara bayar lah. Dek, napuno. Boleh cara bayar lagi deh. Dek, kena kak dek. Celan lah. Mencela Aldan. Ih. Kasihan burung. Aku kena darahnya. Ay takutku. Dek itu Dinda he. Masalah tanganku berbulu. Lah, oh, halo. Ada apa? Bagaimana Dinda? Nggak bisa. Ya kudu. Burungku tertempel. Ya ampun dari siapa muka kita besar banget. Yang nanti tidak bisa ini di laut. Oh sini tuh kondom aku pakai pegang nih. Nah aja berminyak tuh. Ke sana mau coba kawan. Kamu lihat. Mata aku. Erin Besar. Cindy. Erin Cindy. Erin Cindy. Lagi mau berenang. Jangan boleh pakai rambut kuning. Itu si Sahar. Orang mana? Anu, Bukan orang dalam sih. gelasnya. Halo Dinda. Mengapain hari ini? Dinda dan Dinda dan Naura Kirana. ada terbaru. Hah? Iya, kami kunci nak kok. Mengapain hari ini? Hari ini kita mau Ada merusak. dituduh. Dek mah, teman rumah tuh. Tapi kita mau berenang. Berenang di ujung batu. Soalnya kita mau daftar polisi. Ih, koro jadi daftar polisi.